Tu je Simča a já vás vítám pri tomto novom videu. Viem, že nebolo dlho. Toto bola tretia séria, toto bude štvrtá, bohužiaľ. Všetky tie série okrem tých prvej, druhej a tretej sa mi zmazalo. Teraz teda mám tam veľa vecí. No takže to mám také dokončené, ale nebude to až také hrozné, prečo mi sa pôjdeme vyspať. A potom to prší a to my nemáme radi. A prestávať. Vidíte, domček je furt istý. Vidíte? To sme to trošku opevnili. Tuto má Paťko a Milka koňa. Tu mám ja koňa. Že moja výchrica. Tu máme obilie. Tu máme tyhle ty veci. Prečo mám také lagy? Tu mám ja svoju vlastnú farmu s mrkovami a tak. Tyto domčeky budú pre village. To vlastne, že koľkých budeme mať. Že? Tu som si urobil takú menšiu farmu na tieto veci. No nie úplne malou farmou. Je ich tu dosť, tých zvierat. Aspoň dve slepičky. To je dva, potom mám ešte vajíčko. Ani jedno. Ok, už tu nič nie je, ja to všetko tak pomínam. Tu mám Majka dom, tu máme výhľadnu, to je hustá. Ležíte prostě, nudím se. Tady budou šípy, luky. Wow. Vidíte, někdo blíží. Koho mě vidím? Tak to bychom mohli vylepšit. A tak to padám si len tak. Nechcem ísť po rebríku. Idem takhle. Máme jednu voľnú bielu. Tohle je môj skin zatím. Poštom. Čo v pošte? Konečníku, wow. Zase to bol môj ten môj akože priateľ, pretože on do mňa, ale ja nie. Poznám ho, ale nejsem do neho. Sice je pekný, ale ne. No, nudím se. Já se tak nudím. Nevadí. Jdeme. No, tak vám ukážem svoje. Tu máme drevo. Už máme takže dosť veľa dreva, ale... No, počkajte ešte tú vlnu. Vlna z vlny. Toto tam nepatrí, toto tam ale patrí. Toto sem taky nepatří. Smobou všetko. Sem čo patrí? Nie. Sem patrí toto. Čo, máme dosť jedla zatím. Ešte tu stejky máme. Čo jdem robiť? Jdeme ťažiť zase. A ideme zbierať XPčka. Ja som chcela ešte ostrať tie ovečky, čo? Jo. Myslím, že z toho sa to robí. Jop.
A párky, ať si zabije. Co tam máme, tak má. Jedno! Modrá vlna, fialová vlna a zelená. Takže to zelená. Jednu jsem to. Moje tělo chodí nápěchat, když bych taká moje slepička ze. No budliky. Myslím, že mám třeba velké zrnko. Mám ti bude chodit z dvokladné pšenice. Tak slepičko, já jdu, OK? Ne, že mi to zase urobíš bordel, jasné. Už se mi nechce stříhat. Ale dnes bychom se mohli vypadat tímto směrem. Malá slepičko. Třeba si zaberem domů. Pojď, malinká. Pojď se mnou. Prasátko, samé. Vesnice! Musím to najít mrkve. Snad to budou mrkví. Nevrátím to smíko. Já vím, že mi to něčím, ale to ne. To musíme robiť. Jsme nepriatelé.
ma budú vidieť. Vesnice. Bež, Simonka. To je na nič. Bez to prečíte. Oni sú loupí. To prečít. Poplach, videli ma. Ďalší. Ale co tam proběhlo, to bylo asi zombie. Pš. Rychlo. Čo by som si mala pohnúť? Niekedy to zaberiem. Tak ja sa pri tomto videu s vami ľúčim. Čaute.